Бур лун. Эфирын бара «Бива» уджтас. Ставӧн сёрнитӧны ковид йылысь, и сӧмын ми кизьӧртам став сёрнияссӧ зэв аслыспӧлӧс темаӧн. Сёрнитам сы йылысь, мый чужис эз вомӧд сайын, а 1000 либӧ 2000 во сайын. Коми история. Шуӧны, мый коми историялӧн эм юкӧн, кодлӧн нимыс Биармия. Вайӧ видлам талун гӧгӧрвоны, мый тайӧ татшӧмыс. Миян студияын талун гӧсьтъяс: Олег Уляшов, филологияса кандидат, бур лун. Бур лун. Алексей Канев, гижысь, бур лун. Бур. Но и Павел Лимеров, филологияса доктор. Бур лун. Да. Рад тіянӧс аддзыны. Ну вот, колӧ нин пуктыны точка. Но ме тӧда, мый точкасӧ пуктыны ми огӧ вермӧ, ми вермам висьтавны сӧмын кутшӧмкӧ ассьыным гипотеза либӧ ассьыным видзӧдлас тайӧ тема вылӧ. Биармия, вот висьталӧй, мый тайӧ татшӧмыс. Эм сэтшӧм легенда, мый вӧлӧма важъя кадын сэтшӧм страна, шусис Биармия. Ну, ми тӧдам Биармия йывсьыс сӧмын скандинавскӧй сагаясысь, да, быттьӧкӧ норманъяс, викингъяс волывлісны Биармияӧ, и сійӧ вӧлі Двина ю устьӧ, вомын, да, и сэн вӧлі кутшӧмкӧ кар быттьӧкӧ, да, карыс вӧліс, ну, пуысь вӧчӧм стенъяс вӧлісны сэн, да, быттьӧкӧ, ну, сэтшӧм падӧсъяс. И кар пытшкас вӧліс быттьӧкӧ святилище сэтшӧм, и сэн вӧліс Йомала, Йомала нима ен, да, сылы юрбитісны биармияс. Вот, вӧлісны сэтшӧм викингъяс, Торир Хунд, коді вот быттьӧкӧ грабитіс сійӧ святилищесӧ, сэтысь босьтіс ожерелье Йомалаыслысь. Вот сы йылысь гижӧны сагаяс. И вот сагаясын сійӧ паныдасьлӧ Биармия йывсьыс 14-ӧд нэмӧдз. Сэсся помасьӧ быттьӧкӧ. Но интереснӧ, мый роч летописьясын Биармия йылысь нинӧм абу. Ме серти, колӧ видзӧдны ещӧ водзӧ. Важ. Ме обычно босьта важъя картаяс, европейскӧй картаяс кузяс. И видзӧдла важъя нимъяссӧ, юясыслӧн нимъясыс. Ну, 30 дорӧ Европа помасьӧ юыс ва вылӧ. Ва, вода. Ага. Драва, Сава, Бодьва, огнен шумӧ Нева и так далее. Ме вот важъя мыйкӧ менӧ сійӧ чуймӧдӧ. Значит, если став Европаыс важъя гидронимикасӧ, топонимикасӧ видзӧдам, мыйлакӧ вуджӧдчӧ коми кыв вылӧ. Полностью по форме и содержанию. Вот сійӧ, Никита, зэв пыдӧ, но пыдӧ, ме сійӧ сэтысянь локта, значит, важъя йӧзыслӧн вӧлі ӧти сикас кыв сёрни вылас. Ну, кыдз шуасны, бореальный язык, бореалы. Босьтам кӧ медбӧр ледниксӧ, и ледник кор кутіс сывны, Европас, Севернӧй Европас ставыс вӧлі ледник улын. А юглас дорӧ вӧлі тундра, лесов тундра, то есть йӧзыс вӧлі этша. Но найӧ сёрнитісны ӧти кыв вылын. И ме чайта, мый вот именно бореальнӧй кылыс коли ловйӧн коми-зыряналӧн, коми-пермякъяслӧн. Тэ заводитін лекция лыддьыны меным кутшӧмкӧ ледниковӧй период йылысь. Ну, а Биармияыс вуджӧдчӧ, ме серти, важъя кыв вылӧ кӧ вуджӧдны, задняя земля. Ага. Биар, бӧр, биар. Но татшӧм вӧлі государство или тайӧ сідзжӧ мойд? О, тайӧс государство кӧ лыддьыны, хоть государствоӧн тайӧ вӧлі. Или, либо территория, аслас терминӧн. Всё-таки территория. Олег Иванович, Биармия, сійӧ, вот, да, вот ӧні ми верча кывлім ӧти нин, и мӧдӧс кывлім, Биармияыс тэ серти тайӧ мый? Биармияыс, висьталан, вот кыдзи мыйкӧ, гозйӧн век мунӧ Финмаркӧд. Вот финнъяслӧн кутшӧмкӧ оланін, сэтӧн орччӧн Биармияыс оланныс. То есть отар сійӧ весиг лунъяснас лыддьӧма, 15 лун мунӧма, кытшӧ отӧма первой. Сійӧ Кольскӧй полуостров. Вой вылӧ, сійӧ воӧма Кольскӧй, колакӧд жӧ воӧма, да. Ага. Отарыс. Водзӧсӧ эз ветлы, сійӧ 15 луннас некытчӧ эз вермы мунны. Сэсся бӧрас паныдасьӧны, вот кытчӧкӧ мунісны Финмар пыр, грабитісны финнъяслысь землянкаяс кутшӧмкӧ, мунісны, воисны Биармияӧ сразу финнъяс бӧрын. И висьталӧны, мый кутшӧмкӧ ыджыд ю, кодкӧ висьталӧ, кодкӧ шуӧ, мый кос кузя позьӧ мыйкӧ, не обязательно пыжӧн мунны ли судноясӧн, да? Веськыда да позьӧ косӧдыс мунны. Орчча кутшӧмкӧ мыйкӧ. Но государство некытӧн абу шуӧма, паныдасьӧмӧй мыйкӧ. Финнъяслӧн да биармияслӧн корольяс петісны мыйкӧ, кутшӧмкӧ викинглы паныд, норвежскӧй корольлы паныд. Ворссисны, вот сійӧ жӧ мыйкӧ. Но сійӧ сэні шусьӧ государствоӧн, то есть али кутшӧмкӧ территория? Государство кывйыс некытӧн абу. Му, кӧні олӧны, но, лопаръяс, саамъяс, да? Кыдзи шуны? Биармиясӧ оз быттьӧкӧ саамъяскӧд ӧтлаӧдны. Оз. Сійӧ биармиясӧ йитӧны финнъяскӧд да карелъяскӧд, рытыв-войвыв карелъяскӧд йитӧны ёнджыкасӧ. Ну, сійӧ тоже оз паныдасьны. Но видзӧдлӧй, вот тіян разнӧй тія местаяс, да? Вот Павел шуӧ, мый тая вӧлі Двиналӧн вом, ну, ӧти версия серти, да? А мӧд версия серти, Кольскӧй полуостров. Я, локацияс, локацияс, да. Локацияс биармияслӧн быттьӧкӧ уна пӧлӧс гипотеза. Эм Кольскӧй, да, быттьӧкӧ, вот, Олег Иванович, первӧйяс, да. Эм Двина, эм Великая Пермь и даже Казань биармия. Вот. Булгар. Вот. Видзӧдлӧй, и кыдз лои сідз, мый биармияыс кутіс вешйыны, да, кутіс кочуйтны и воис миянӧдз. Сійӧ эз мӧд кочуйтны, просто вежласьӧны мӧвпъясыс. Гӧгӧрвоа, ме сійӧ и шуа, ме сійӧ и шуа. И друг биармия кутісны аддзыны тась. Вот биармия вӧлі тані, Кама да Эжва костын, да, вот, или Кама йылын, да, шуам. Позьӧ босьтны ещӧ остров Карды. Шведъясыс гижӧныс, сагаясас. Вӧлӧма зэв ыджыд остров, торговӧй остров, кӧні вӧлӧма уна кар, вузасьӧмаӧсь, ну, Карды. Да, купеческӧй мыйкӧ. Дзик нин коми ног, да. Карды. Ну, шведъяс ог тӧд, но Кардорӧн шулӧны миян Архангельск, да, Кардор. Да, быттьӧкӧ. И Жаков быттьӧкӧ ассьыс биармиясӧ сэтчӧ ӧтлаӧдіс Двина вомӧн, да, быттьӧкӧ, сійӧн вӧлӧма столицаыс биармияыслӧн Кардор. Да, вот сійӧ збыльысь эм. А ме кывлі, мый Карды. Карды. Карды йывсьыс. Карды, Карды, шведскӧй. Тэ кывлін, да. Уна гижӧма, менам книга сы кузя гижӧма тоже. То есть... А книгасӧ тэ гижин? Ну, ме фактъяссӧ босьті, и мыйкӧ, вообще, источникъясысь. Ну и мый сійӧ Карды? Карды, остров с городами, городской остров, север Балтийского моря, сійӧ островыс вӧлі, ӧні кытӧн мыйкӧ, перешеек, Карельский перешеекыс. Пыдӧсыс лэптысьӧ мыйкӧыслӧн, Балтийскӧй мореыслӧн. Сэсся кыдзи сійӧ йитчӧма биармияыскӧд? А? Ну, сэн культураыс мыйкӧ сэк вӧлӧма, мощнӧй, ну, уже кыдзи шуас, продвинутӧй купеческӧй, мыйкӧ, ну, городокъяс вӧлӧмаӧсь. Ну вот менӧ интересуйтӧ буретш вот сійӧ гипотеза, кор биармиясӧ шуӧны, меститӧны буретш комияс оланінӧ, да? Кӧні ми ӧні олам. Ну, зыряна да пермякъяс. Шуам, кӧнкӧ тані, кӧнкӧ Кама вылын, шуам, да? Чердынь, Искар, ещӧ сэні мыйкӧ. Мыйла друг сійӧ гипотезаыс кутіс лоны тіян серти? Ну, збыльысь, вот если вуджӧдны шведскӧйсянь биармыс, да, мый сійӧ биармыс. Ну, вӧлі сэтшӧм исследователь, 20-ӧй нэм заводитчигӧн, да, шуисны сійӧс Тиандер. И сійӧ гижис небӧг сэтшӧм вӧліс «Поиски скандинавов Биармланд», да, быттьӧкӧ. А, «По Белому морю», сідз шусьӧ. Так вот, сійӧ гижис, биармияс, вот гипотеза, да, артмис кыв биорма. Биорма сійӧ шведскӧй кывсянь, сійӧ берег дор, да, берег дор, биорма. И новгородскӧй огласовка пыр сійӧ вуджис биормаыс, ну, быттьӧкӧ Пермӧ, да? Перма, Перм. Перм кывйыс тайӧ, биорма, да? Скандинавскӧй вужъяса кыв? Ярма. Ну, в принципе, да. Зад. Ну, миян эм, конечно, да, сэтшӧм вот, сэтшӧм жӧ гипотеза эм, да, быттьӧкӧ, сійӧ ёна распространённӧй, сэтшӧм, мый Пермь кывйыс перяма, да, быттьӧкӧ, да, задняя земля, бӧръя му, да, быттьӧкӧ. Но ме ог тӧд, вот биорма, сійӧ збыльысь эм, да, биорма кывйыс. А тӧдісны ли финнъяс комияс йылысь, мед шуны, тайӧ мусӧ перямаӧн, да, сійӧ спорнӧй. Ну, мен кажитчӧ, перямаыс сёрджык, конечно, мыйкӧ йитісны биармалындыскӧд. чисто мыйкӧ шыяс серти быттьӧ лӧсьӧдісны мыйкӧ. А сійӧ мый, просто сідз лӧсялісны? Босьтны весиг вот сійӧ Двинакӧд йитӧны, вот мый паныдасьӧ Двина вомӧ локтісны мыйкӧ, да, викингъяс. Двинанас найӧ шуисны быд ыджыд ю, быд ю вом. Вот кыдзи удмуртъяслӧн тӧдьы Кам, Кам шуӧны, да, вот быд ыджыд ю, паськыд ю наяслӧн Кам. Вот сідз жӧ и мыйкӧ викингъяслӧн вӧлі, норвежецъяслӧн Двина сійӧ ыджыд паськыд ю. Вообще-то сэк важӧн йӧзыс сёрнитісны ӧтик кыв вылын. Эз на юксьыны финнъяс, эз на юксьыны, но важъя йӧзыс. Та финн-йӧграс это шуӧ. Да, и Биармияыс вермас вӧчны ыджыд территория. Ыджыд территория. Кӧн олісны, сэтчӧ пырӧ. Кӧн олісны финн-йӧгра, да, финн-йӧгра йӧзыс сёрнитісны ӧтик кыв вылын. Перым, да, и Биарм ӧти. Перяма. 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 Перыма да Биарма. Бӧръя муяс или ылыстса муяс. Сійӧ вермис, дерт, лоны, шуам, ӧтар боксянь босьтны кӧ, мый Биармияас олісны финнъяс, карелъяс. На костын да Коми костас вӧлі вот это заволочскӧй чудьыс, зэв ыджыд мыйкӧ котыръяс вӧлісны, лунвывласяньыс сэні мариецъясӧдз торйӧдӧма вӧлі Комиыс. Мыйкӧ удмуртъяс, мещераяс и быдсӧн вӧлісны на сэки. Вот. Комиыс вӧлі медся, наверно, рытыввыв местаыс, кытӧн комияс олісны, сійӧ ӧнія Устюг. Парма кывйыс кыдз босьтчӧмаӧсь? Гашкӧ, сійӧ жӧ, да, абу? Сійӧ жӧ, да, задняя земля. Пар, биар. Оз вермы лоны, мый вот парма кывйыс, вот бур сійӧ жӧ локтӧ. Вӧлӧма зэв уна гипотеза, мый кыдзи чужис Биармия кывйыс, да, быттьӧкӧ. Вӧлӧма сэтшӧм даже гипотеза Биурму, да, быттьӧкӧ страна огненных белок чужӧдісны. Вӧлӧма сэтшӧм гипотеза парма кывйыс быттьӧкӧ артмӧма. Ме ог тӧд, кыдзи сійӧ вуджӧдны пармасӧ Пермӧн, сійӧ быттьӧкӧ озджык, лингвистически оз лӧсявджык. Но вӧлӧма сійӧ восьса звук, аыс. Сійӧ оз вермы э уже. Да, сійӧ вопреки законам языка, кыдзи шуӧны просто. Вот. Но вӧлӧма сэтшӧм гипотеза, быттьӧкӧ Пермь кывйыс артмӧма пармаысь. Видзӧдлӧй, ме сӧмын ӧтитор тӧда. Вот сійӧ важся кадӧ, да, кор йӧзыс ветлӧдлісны. Военнӧй вӧлі задачаяс, либӧ торговӧй задача, вузасян кутшӧмкӧ задача, либӧ кутшӧмкӧ исследовательскӧй, ме ог тӧд. Но йӧзыс ветлӧдлісны век. И дерт ветлӧдлісны ва туйӧд, сы вӧсна мый туйясыд эз вӧвны ёнасӧ. Вот. И дерт татшӧм ыджыд ва туй, кыдзи Двина, Эжва, Кама, Даугава. Да, Волга. Ёна ветлӧдлісны, ме чайта, ме думысь. И буретш тіяс вӧлі туйвежыс вӧлі тані вӧлі. Эжва да Кама костас. Ну, сідз, да. Тані туйвежыс миян воссис, кор Сибирь заводитісны миян. А сэтчӧ, мыйла тэ думайтан, мый Скандинавияс да Новгород, дерт, сійӧс сэтчӧ неуна рытыввылынджык эз ветлӧдлыны Кама кузяс. Вот сійӧ жӧ мыйкӧ Вермаланд кузяс. 1217-ӧд воын, но вот коркӧ 13-ӧд вояснас сэсся дугдӧны ветлыны викингъяс. Кыптылӧ сійӧ вот интересыс Биармия дорӧ. Абу кӧ сійӧ миян, мыйла ми сійӧ татшӧма тайӧ казьтывлам. Жакоб чайтіс, мый вот кыдзи вот шуа, да, вот, что став северыс быттьӧкӧ, да, вӧліс финно-угорскӧй, да, и вӧліс сэтшӧм некымын, ну, сійӧ кыдзи вот карта, географическӧй карта вӧчӧ быттьӧкӧ, да, что вот вӧліс царство Биармланд, Биармия, да, быттьӧкӧ, сійӧ Устья Двинын вӧліс. Да. Мӧд царство вӧліс Ыджыд Пермь, Великая Пермь. Да, сэн вӧліс кык юкӧн быттьӧкӧ, Чердынь ӧтикыс, мӧдыс Искор, столицаяс вӧлісны. Вӧліс, вот, сэтӧн быттьӧкӧ Искорас вӧліс царь Кор, да, сійӧ царство тоже вӧліс. Барит Кула, сибирскӧй царь вӧліс. Остякъяслӧн да вогулъяслӧн тоже вӧлісны княжествояс. Тундраын вӧліс ненецкӧй кутшӧмкӧ князьяс. Да, быттьӧкӧ. И став вот тайӧ конгломератыс быттьӧкӧ, да, вот быттьӧкӧ хронотопыс, да, вӧліс сэтшӧмтӧ вот. И найӧ ӧтлаасисны ӧта-мӧдкӧд. Вот царь Корлӧн вӧліс пи, Редигар нима бара жӧ, да, абу роч и абу коми, да, быттьӧкӧ. Сійӧ Редигарыс мунӧ ӧтлаасьны биармийскӧй царевна дорӧ, да, сійӧ сэтысь босьтӧ торъялас, вайӧдӧ сійӧ Великӧй Пермьӧ, да, быттьӧкӧ найӧ ӧтлаасисны сэн, да. Бара жӧ кор заводитісны сійӧс быттьӧкӧ тышкасьны, вот сэтӧн быттьӧкӧ Искорса кор босьтісны врагъясыс, да, быттьӧкӧ, найӧ мунісны Джеджын Пармаӧ. вылыс вычигда вылӧ, да, быттьӧкӧ сэтӧн птица рык вӧлі, сэтӧн лэбач, да, быттьӧкӧ, и найӧ лэбачнас мунісны сэтчӧ. И сэсянь Яур князьыс быттьӧкӧ, да, Ӧксой Яурыс, да, мунӧны куимӧн бара жӧ царь Рамдай дорӧ, да, быттьӧкӧ Биармияас, сэн кар дорӧ. Мунӧны, босьтӧны сэтысь райда принцессасӧ, царевнасӧ, да, вайӧдӧны сэтчӧ Джеджын пармас. То есть сэтшӧм вӧлі сылӧн география, кыдзи вот быттьӧкӧ Толкинлӧн, да, мифическая география. Вӧлісны царствояс, вӧлісны княжествояс, быттьӧкӧ Джеджын парма сійӧ княжество. И но сылӧн вӧлі кутшӧмкӧ научнӧй подув, или сійӧ ачыс просто лӧсьӧдіс тадзи мирсӧ? Сійӧ кӧсйис лӧсьӧдны быттьӧкӧ важ севернӧй эпос. И севернӧй эпоссӧ сійӧ кӧсйис лӧсьӧдны на основе русских былин, калевальских рун, быттьӧкӧ ненецких песен, быттьӧкӧ, и вот ставсӧ ӧтлаӧдны ӧти юкӧнӧ. Сійӧ думыштӧны кӧ, мый 13-ӧд нэмсянь некод нинӧм эз казьтывлы, но мыйкӧ ӧтчыд-мӧдысь петавлісны, и вот Страленбергӧдз, а сылӧн 1730-ӧд воын сӧмын петіс книгаыс. Вот Страленбергӧн медводдзаысь паныдасьӧ гижӧд Биармия йылысь кыдз ыджыд, озыр, вына государство йылысь. То есть 1730-ӧд воӧ. Сійӧ матӧ 500 во кольӧ быттьӧ. Сійӧ вӧвлӧмторъясысь. И вот сійӧ вӧлисти быттьӧ государство Биармия сылӧн тыдовтчӧ. Вот сійӧ теория кутшӧмкӧ вӧчӧ. Сы бӧрсянь сійӧ заводитӧны выльысь сійӧ сёрнитны. И сёрниясыс кыптывлӧны, ну, вот медся ёна мыйкӧ миян комияс, шуам, сёрнитісны Биармия йылысь революция бӧрын, социалистическӧй революция бӧрын, 20-ӧд воясӧ, кор колӧ вӧлі коми государственностьсӧ кыдзкӧ подулавны. Подулавны, подулавны, да. И мӧдысь заводитчисны вот 1990-ӧд вояс гӧгӧрыс. Кор бара, кор бара выльысь, да. Буржуазнӧй революция бӧрын колӧ вӧлі выльысь сійӧс мыйкӧ нӧ подулавны коми государственностьсӧ. Вот сэки кыптывлісны, мый вӧлі комияслӧн вӧлі государствоыс, мый колӧ сійӧс выльмӧдны только, ловзьӧдны выльысь. Ага. Вот, а комияс артыштлӧны кӧ, мый Степан кадӧ, шуам. А вот, да, вот. Ньӧввужъяс серти вот артмӧ, мый коми-пермякъяс, коми-зыряна быттьӧ ӧнияясыс. Сэки ньӧввужъяс серти быттьӧ, но мыйкӧ по количеству мужчин, да, здоровых мужчин. Мыйкӧ пермяксӧ лыддьӧмаӧсь нёль сайӧ сюрс, вит сайӧ сюрс. Здоровӧй мужичӧй вӧлі, нормальнӧй верстьӧ. Пермь-Вычегодскаяс быттьӧ мыйкӧ, сэні лыддьыссьӧма мыйкӧ сизим сюрс гӧгӧр. То есть ставнас лыдыс вот сійӧ мыйкӧ 14-ӧд нэмын на вӧлі мыйкӧ 10-15 сюрсъяс гӧгӧр вӧлӧма. Ог тӧд, вӧчлісны эстӧн переписьяс. Ну, перепись сэні. Кыдзи ӧні то сорласьӧны. Вот, но, колӧ перйыны да переписьтӧг эз овны. Кыдзи художник шуас, да. Тэ серти. Важъя кадас, ми чайтам, мый вӧлі йӧзыс этша. Босьтны кӧ нёльӧд нэмсӧ, Аттила, финно-угр, ну, шуам, да. Да, босьтіс, венгерскӧй, уна племя босьтіс, вӧчис ыджыд армия, муні Европаӧ, ставсӧ жугӧдліс, Римскӧй империясӧ развалитіс. То есть уже петкӧдчӧ, мый мощнӧй вӧлӧма северас государственностьыс. Сійӧс на ставсӧ колӧ осмыслитны. Ме чайта, мый Биармиясӧ вӧлі, только сійӧ мыйкӧ сӧмын понятие, географическӧй. Да. Абу кыдзи государственнӧй кутшӧмкӧ устройство. Ну, ме чайта, мый государственностьыс Новгородас но код оліс. Босьтны кӧ сійӧ племя. Олег Иванович шуис, мый комияс та сэтшӧм рытыв вылӧ эз мунлыны, сэні эз овлыны. Но видзӧдлӧй. А мыйла, ну, мыйла, ме чайта, мый сійӧ комиыс, кыдз коми народ, сійӧ артмӧ бӧрвыв. Водзджык сійӧ миян предокъясыс олісны гораздо южнее миян предокъясыс. И паськыдджыка. Да, потому что, ну, босьтны кӧ ледниковый периодсӧ, сійӧ пырисны именно южнӧй йӧз, ледникыс сылі муні. И сійӧ свободнӧй муясыс локтісны миян предокъясыс. Бореалъяс. Вот менам, ме коркӧ кино вӧчлі. Да, и ме Биармиясӧ, ог тӧд мый ради, гашкӧ, просто да хулиганство, гашкӧ, провокация, ме сійӧ меститлі ас серти, да, та киноас петкӧдлі Чердыньын. Чердынь, вот Искар буретш, да, вот та местаясыс, Язьва, вот. Ме ог тӧд мыйла, мыйлакӧ вот тӧдчӧ, мый тайӧ зэв важся му, и зэв ыджыд важся история сэні. Ёна ыджыдджык даже миян серти. Эз вӧв сэтшӧм, но збыльысь, гашкӧ, да, но мед абу Биармия. Но вӧлі жӧ кутшӧмкӧ, наверно, государственное образование. Оз жӧ прӧстӧ шуны Пермь Великая. Коми зырянам всё-таки вӧлісны ёнджыкасӧ охотникъяс, да? Мӧд пӧлӧс олӧм вӧліс. Ӧти мортлы, да, быттьӧкӧ сійӧ 100 километра сайын колӧ вӧлі, мед сійӧс вердны семьясӧ. А коми-пермякъяс ёнджыкасӧ вӧлісны и охотникъяс, и ёнджыкасӧ вӧлісны найӧ му вӧдитысьяс. Крестьянаяс вӧлісны. И сэн пор крестьянскӧй олӧмыс, сэн дополнительнӧй продукты, да, сійӧ позьӧ ыджыдджык семьяяс видзны. И налӧн вӧлісны каръяс. Вот Искӧрыс, да, Чердыныс, да, вот типа, сэн уна кар вӧлі, Покча, да, каръясын олісны. И сэн вӧлісны налӧн князьяс. Ӧксыясыс вӧлісны налӧн. Коми зыряналӧн эз вӧвны, в принципе, ме ог тӧд даже, вӧлісны ли эз, но оз паныдасьлы сійӧ историяыс. А налӧн вӧлісны. И бӧръяыс князь Михаил, кор сійӧ Фёдор Пёстрый сійӧ босьтіс, да, Великая Пермьсӧ, да, найӧ князьясыскӧд, пермскӧй князьяссӧ нуисны Москваысь, да, вот сійӧ вӧліс история. Легализуйтісны, да, позьӧ шуны. Ну да, сійӧ 1470-ӧд вояс. Да. Вӧлі. Да. Бур матсӧ начкисны. Сэк. Да, Михаил, сійӧ тоже кутшӧм нимнас Михаил, а сійӧ, мыйкӧ, ачыс пермяк вӧлі. Да. Вот, и сійӧс пуктісны, сэсся бӧрас чорӧнджык сійӧ бара дугдіс кажитчыны, сійӧс уберитісны сэтысь выльысь. Но сэн княжествояс вӧлісны, сійӧ быттьӧ, но, протогосударственнӧй, что ли. Но, а эз, но всё равно абу самостоятельнӧй мыйкӧ. А ыджыд-ӧ сылӧн вӧлі историяыс? Код тӧдас, Пермь Великаяслӧн. Гашкӧ, сійӧ збыльысь вӧлі кутшӧмкӧ государственнӧй образование? Государственнӧй образование, гашкӧ, эз вӧв, но торъя, вот, так и остякъяслӧн тоже вӧлісны каръяс, да, быттьӧкӧ. И зэв уна карыс налӧн вӧліс. И налӧн вӧлісны ӧксыяс тоже. Ну да, Курбский прӧйдитіс, да, 38 князьӧс босьтіс сразу остякъяслысь. Сэн сымында йӧзыс эз вӧв, мыйта князьыс. Ставыс вот, ставыс князь. Ас местаас, да, муртса картор вӧчыштам, вот сійӧ князь, сійӧ сэтшӧм мыйкӧ. Но сійӧ абу государство, сійӧ протогосударственнӧй, военная организация просто. Найӧ ёна воюйтісны, племенная организация. Да, да. Остякъяс, да, косатые богатыри. Мед наясӧс чукӧртны ӧти кулакӧ, да, шуам, ну, военнӧй сила. Сійӧ колӧ кутшӧмкӧ вӧля, кутшӧмкӧ администрация, ме ог тӧд. Сійӧ, да, сійӧ сэтшӧм военнӧй феодальнӧй быттьӧ строй эм, конечно, но сійӧ абу на полнӧй государство. Ме мыйкӧ, биармия кузяыс... Государство лоӧ государство. Косавлыны кӧ биармия дорас. Биармия кузяыс, вот, меным кӧ, шуам, кодкӧ ваяс биармийскӧй гижӧдъяс. Кодӧс биармиясянь кольӧмаӧсь. Летописи биармии, шуам, указъяс, кутшӧмкӧ приказъяс. Ме шуа, да, вот биармия вӧлӧма государство. Сы вӧсна мый государство сійӧ медводз вот кутшӧмкӧ централизация, ӧтилаӧ чукӧртӧма, сійӧ вот чукӧртӧм, сійӧ кутшӧмкӧ военнӧй мыйкӧ делаяс, сійӧ естественнӧ, сійӧ мыйкӧ. Ну, бур. Корольяслӧн ассьыныслысь подвигъяссӧ пасйӧм, летописьяс, то есть должен лоны гижӧд кутшӧмкӧ. Вӧлі жӧ, наверно, мыйла ми шуам, мый сэн вӧлі ва туй. Кӧні ёна ветлӧдлісны. Вӧлі кутшӧмкӧ, ме ог тӧд, миграцияяс, ещӧ мыйкӧ. Но вот мыйла комияслӧн сымында иранскӧй кыв лексикаас? Правда, скандинавскӧйыс, наверно, этша, вот иранскӧйыс уна. Вот а мыйла? Бокын олан Кама йылын. И друг сымында. Иранскӧйыс как раз вот ледниковӧй периодъяс йылысь сёрнитіс, вот сійӧ. Алексей кывсьӧ, да? Сэні, да, иранскӧйыс. Иранскӧй войтырыс сійӧ жӧ мыйкӧ степнӧй, полустепнӧй зонаас. Сэки ёна йитчӧмаӧсь вӧлі, сэсся торъялісны, вот. Мыйкӧяслӧн, остякъяслӧн зэв уна иранизмыс, пермяналӧн, вот мыйкӧ, комияс, удмуртъяс, иранизмыс зэв уна. Вот сэкисӧ вӧліны мыйкӧ аланъяс. Древние осетинъяс, шуам сідзи. Вот. Аланъяс, накӧд ёна ыджыд йитӧдъяс вӧлісны, топыд йитӧдъяс, сы вӧсна мый местаяс вӧлі дзоля. Сэсся вӧляникысь ӧтияс вешйисны войвылӧ, мӧдъяс сэтӧн бергалісны, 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 веськалісны Кавказӧ, шуам, да? Кодъяскӧ Европалань шыбитчисны. Вот сійӧ, сійӧ версияыс, сійӧ ӧткодь, ну да, сійӧ видзӧдны кӧ логика фактовсӧ. Сійӧ северас зэв важ йӧз олісны. Ну, скажем, гашкӧ, уна вӧлі. Кор воштӧ кӧдзыдыс, и ледникыс сійӧ йӧткӧ, йӧзыс пышйӧныс на юг. Великое переселение людей. Ну, часть кольӧ, конечно, гипербореяясыс да бореяясыс, а приледниковые люди. Быть мыйкӧ Костёнкияс, Воронеж дорас матын раскопкаяс вӧчӧныс, налысь олӧмсӧ, ну, тӧдмалӧныс, кыдзи олӧмаӧсь. А сэк йӧзыс сёрнитісны ӧтик кыв вылын. Ӧтик кыв вылын. Ну, комияс эз вӧв сэк. Ну да, ме шутита. Германецъяс эз вӧвны, ни комияс, ни рочьяс эз вӧвны. Вӧлі население, кодъяслӧн вӧлі аслас кыв. И ледникыс найӧс югӧ тойліс. Часть мунісны Индияӧ, допустим, часть ещӧ кытчӧкӧ. Но ариясыс, допустим, Южный Уралсӧ босьтны кӧ сэн, арии, ӧні раскопкаыс нуӧдӧны, целӧй городокъяс вӧлӧма налӧн. Аральскӧй моресӧ вуджисны и завоюйталісны уна государство, то есть арии, ары. А босьтны кӧ удмуртъяссӧ, на первичнӧй налӧн само названиеыс ары. То есть сыа важъя йӧзлӧн, арияслӧн вӧлӧма аслас кыв. И ме чайта, мый сыа коли только коми-зыряна дорӧ кыліс, кодӧн ми сёрнитам. Потому что миян сыа кыв вылас вуджӧдчӧ став важъя нимъясыс Европаас. Number one, да, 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 да. Кык пӧлӧс гипотеза эм сы йылысь просто. Если кӧ босьтны этимологическӧй словарь Лыткинлысь, сэтӧн, конечно, паныдасьӧ зэв уна не сӧмын осетинскӧй кыв, но именно иранскӧй, именно индийскӧй и индоиранскӧй кывъяс, и эм аланскӧй, осетинскӧй, да, быттьӧ, сійӧ найӧ торъялӧны. Сідзкӧ, паныдасьлісны финно-угоръяс индоиранецъяскӧд водзынджык, да, чем аланъяс, да. Ну да. Эм сэтшӧм гипотеза. Эм мӧд гипотеза. Эм гипотеза, мый индиецъяс, да, коркӧ. Вот индоиранецъяс олісны, ну, эм сійӧ легендаяс индиецъяслӧн даже и иранецъяслӧн, что найӧ олісны кӧнкӧ ёна север вылын, кӧн полярнӧй звездаас, да, быттьӧкӧ кочӧвыс светитіс матын, да, быттьӧкӧ. И найӧ сэтысь петісны, вот сэтӧн вӧлісны и Гиперборея, да, быттьӧкӧ, став, ну, сійӧ легенда, быттьӧкӧ. И найӧ сэтысь петісны и мунісны кытчӧкӧ югӧ. Гашкӧ, сэтӧн, вот именно войвылас найӧ паныдасьлісны финно-угоръяскӧд, да, и финно-угоръяс босьтлісны налысь зэв уна кыв. Аттьӧ, зэв интереснӧй быдсяма мӧвпъяс ме ӧні кывлі, и вӧліны гипотезаяс, популярнӧйяс и абуджык, да? Вот. Ну да, зэв интереснӧ. Ну, историяыс век интереснӧй. Ми сёрнитім талун комияслӧн важся история йылысь. И сёрнитім талун кодъяскӧд, ме нӧшта ӧтчыдысь шуа. Миян студияын вӧліны Олег Иванович Уляшов, филологияса кандидат, сэсся Алексей Семёнович Канев, гижысь, история туялысь, но и Павел Фёдорович Лимеров, филологияса доктор. Аттьӧ тіянлы, ёртъяс, мый волінныд. Ӧдвакӧ ми талун пуктім пом став гипотезаяслы, мый йитчӧмаӧсь Биармиякӧд. И тайӧ сетӧ быдӧнлы позянлун корсьысьны водзӧ, бӧрйыны коми история вылӧ сэтшӧм видзӧдлас, мый тіянлы кажитчас лӧсяланаӧн. Котырас, гашкӧ, буретш дилетантъяслӧн гипотеза лоас коркӧ комияслӧн официальнӧй фактӧн. Туялӧй ассьыныд му, ми уна на ог тӧдӧй ас йылысь. Став бурсӧ, паныдасям.